Hola niños y niñas del primero básico, les habla la profesora Yerka y hoy vamos a comenzar la unidad 3. Unidad 3, los animales de la naturaleza. ¿Qué aprenderemos? Aprenderemos a distinguir las estructuras de desplazamiento de los animales y reconocer las distintas cubiertas corporales. Acompáñame. Pero antes de comenzar, recordaremos lo que aprendimos en la unidad anterior. Recordemos. En nuestro entorno distinguimos dos grandes grupos. ¿Recuerdas cuáles son? Muy bien, los seres vivos y la materia inerte. ¿Recuerdas las características de los seres vivos? Excelente, que nacen, crecen, se reproducen y responden a estímulos. ¿Y cuáles serán sus necesidades? Muy bien, necesitan alimento, agua, aire y refugio para poder vivir. La materia inerte, en cambio, no, porque no tiene vida. Se pueden distinguir dos grupos que son los naturales, que los encontramos en la naturaleza, y los artificiales, que son los creados por el hombre. Muy bien. Antes de comenzar la unidad 3, vamos a ver qué sabemos. ¿Te atreves? ¿Alguna vez has tocado un animal? ¿Qué sentiste? ¿Y todos los animales tienen la misma estructura corporal? Muy bien, son distintas. Por ejemplo, la medusa y el perro son distintas. ¿Y se desplazarán de la misma manera? Excelente, se desplazan de distintas maneras. Por ejemplo, la abeja, ¿cómo se desplaza? Muy bien, volando y usa sus alas. El mono, ¿cómo se desplaza? Excelente, caminando y usa sus patas. El delfín se desplaza nadando y usa sus aletas. Excelente. ¿Y su cubierta corporal son distintas o son iguales? Muy bien, algunas son iguales porque, por ejemplo, el perro y el gato tienen pelos y otras son distintas porque tienen escamas o tienen plumas o la piel desnuda. Excelente, te felicito. Pon mucha atención al siguiente video. Hola, amigo camaleón. ¿Qué estás haciendo? Quiero llegar a la otra orilla, pero no sé nadar. Tampoco volar. No sirvo para nada. ¿Has visto acaso una ballena trepando árboles? ¿Qué? Todos los animales tienen sus propias características. La ballena es una gran nadadora. El puma, comparado contigo, es de gran tamaño y su piel está cubierta de pelos. ¡Ay! ¡Y me puede comer! Este pájaro carpintero, además de tener plumas, puede volar. ¡No te vayas! ¡Ah! Cuidado, camaleón. Casi pisas a un pequeño y simpático degú. Es muy pequeño y está cubierto de pelos. A ver, camaleón, ¿qué te parece si agrupamos los animales según sus características? Me encantan los juegos. Veamos cómo se desplazan. Esos usan sus aletas. Otros lo hacen con sus patas. Y esos se mueven gracias a sus alas. Yo camino en 4 patas y tengo una super cola. Observemos su piel. Hay animales que tienen el cuerpo cubierto de pelos. Y estos tienen plumas. Algunos tienen su piel desnuda. Otros poseen escamas. Ese soy yo. Ahora que ya vimos el video, resumamos las ideas principales. ¿Qué es el desplazamiento? Muy bien, para moverse de un lugar a otro, los animales se desplazan de diferentes maneras, con distintas estructuras de su cuerpo. ¿Como cuáles? ¿Cómo se desplazan? Bien, los animales pueden caminar, correr, saltar con sus patas, reptar con su cuerpo, volar con sus alas o nadar con sus aletas. ¿Me podrías nombrar algunos ejemplos? ¡Excelente! ¿Para qué sirven las cubiertas corporales? Muy bien,
Las cubiertas corporales les permiten protegerse del frío y del calor y evitar la pérdida de agua y resguardarse del entorno, entre otras. ¿Cómo son las cubiertas corporales? Los animales tienen diferentes cubiertas corporales. Las aves, como el colibrí, tienen plumas, los mamíferos, como el caballo, tienen pelos, y los peces y reptiles, como el salmón y las lagartijas, tienen escamas. ¿Puedes dar ejemplos de otros animales que tengan piel desnuda? Muy bien. Ahora viene el gran desafío. Debes realizar un cuadro resumen, explicando las distintas formas de desplazamiento, nombrando 3 ejemplos de animales por cada una. 2. Debes explicar las distintas cubiertas corporales, nombrando 3 ejemplos de cada una. Y 3. Explica y muestra tu trabajo en un video para enviárselo a todo tu curso. Yo sé que lo podrás hacer muy bien y todos vamos a esperar tu video. Recuerda enviar tus trabajos, queremos saber de ti.